Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Trimmi kisitsiarlutit aallartinnagu. En, to, tre, nu kamaatigalutit. Kaila uanga aallartinniattaqattaarpunga sapaatip-akunnera kingulliit. Ilaa Morten. Ajunngilaq, uanga aallartissavara. Tikilluarussuaritsi, imaani isiginnaarluarisi aallarteqqippugut aasiit. Ullumikkut taamatut aasiit Adam Ivan Angutiarnillu. Soorunalumi aamma Qillannguaq 88. Takusassaqalaarumaarpusi. Taamatut. Ja. Ja, allattoqarsimavoq aamma. Allakkanik nakkartitsivik imaarpoq. Taakkulu aamma tikikkumaarpagut. Ulikkaaqqaasa tassami. Ullumikkut takutitassatsinnik qilanaarnerpaavara Anguti Arnallu taakku eqqarsartariaaseq pissusaallu. Immaqa illit ilisarissavut, ha? Immaqa illit, ha? Immaqami, taakku qilanaarniarsigit. Kisianni ullumikkut Adam Ivanni Ilimmarfimmiippoq. Ja. Sooruna? Ilinniartuninngaanniit saaffigineqaratta. Kisianni nassuiartussaavara immaqa isiginnaajunnaarutsi. Tassa taamaakkami. Adam Ivan takanna. Ullumikkut sumiiffik allanngorpugut. Tassa Ilimmarfimmiippugut, atuartut ilaannik saaffigineqarpugut. Tassa arlariinnik saaffigineqarpugut. Maani amerlanertigut unnukkut ilinniakkerutillutik malussartarsimagamik arlaannik suunerpumik qernertumik saneqquttoqartoq. Imaluunniit arlaannik malussartarlutik. Taava saaffigivaatigut aperaluta Adam Ivan takkussinnaannginnersoq. Anersaallu, anerluutillu. Adam Ivan Aking ingereersimavoq. Alakkalartigu. Adam Ivan. Adam Ivan. Utaqqikatallunga. Ullumikkut tassa maaniittussaavugut. Oqaatigissavara atuartut atuarput inoqarpoq. Taamaammat nipi tusarsaajumaarpoq assigiinngillat. Nukittorsaatigissavagut. Inuit sanngiittut tassa tarninik aggertitsisartut. Tarnip qanilaartarput inunnut sanngiittunut taamaattumik. Iluaqutigiinnarsinnaavagut immaqa. Adam Ivan nassuianngilakkit sooq maanngaanniillutit, kisianni ilinniartunik saaffigineqarpugut. Anersaarsioriartorpusaavutillu maani. Ilinniartunik. Ilinniartut. Immaqa ilinniarusullutik. Tassa teologinngorniat ikittuaraagami. Maanna massakkut. Malugaa. Sumi peqarpa? Aap, peqarpoq. Ullumikkut qujanartumik soorlu ersinngilanga. Sumiiffinni allanukaraangatta soorlu. Isigaakkit. Sumiiffinni allanukaraangatta soorlu inoqaavinik ajorami. Massakkut nalunagu inoqartoq. Ersinannginneruvoq. Maluginngisannik pisoqarsinnaavoq. Taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Nakkaammi inoqaq. Maanga qaaqqusaasarnikuuvunga saqqummiartorlunga. Teologinngorniunga. Kisianni soqutigisavut assigiinngikkaluarlutik naamik upinnaanikkallaamik. Elevator. Misilereerpiuk? Qassimut oqarpa? Suna tamarmi qulaani aallartittarpoq. Soorlu allakkaangatta atuaraangatta. Atuakkat. Suna tamarmi qulaani ammut atuarlugu atortarpoq. Killormooraluarpammi aamma paasinavianngiliuk. Qanoq ippa manna soorlu nipeqarpaluppoq inoqarpalulluni? Ilinnut soorlu anersaarsiorniarneq Sunniuteqanngilaq ataasinnguamilluunniit uanga sumikkaluarumaluunniit silarsuarmi sumi tamaani avatangiisara puigorlugu qamillugu tusarnaartarpara timera. Inuinnaq taamaannginnamik kananiissiaveqarpoq aamma atorluarsinnaasaminnik. Sumut siulliusarama. Isiginnaartut tupassaarisut. Naamik maani soqutaavallaanngilaq. Atuakkat atuagassaannaanngillat. Imartorujussuupput. Aamma isumalerujussuupput. Maani atuakkanik takusaqarsinnaavit? Immaqaluunniit akisariaqanngilat. Kanani. Iikkalluunniit immersorneqalaartarunilluunniit taamatut. Allaanngivikkami ilaa qiianaq. Igalaaqaraluarpormi. Isigaajuk. Suunngilaq seeqqoraana. Aap. Arlaannik naluusaq. Oqarpungami allartikkatta. Tusarnaalaartalaaratsi. Oqarpunga maluginngisannik malugissavat. Aali Maratsersuaq. Angakkutoqqat ilaat takussavat. Maratsi bor her. Maratsi. Ja. Tunumi. Tunumiut qallunaatut pikkorissorujussuupput. Maratsersuup malussaraangatumi Nuummiut eqqiluisarinngippallaleraangata assulilu pileraangata Maratsi tassa Tunuminngaanniit kitaanukarluni angakkorsarluni pikkuunga. Ukkusussat qulaanukartarput isiginnaarlunilu inuit isumartarput ullorissat. Immaqaluunniit UFO-t. Upperaagit. Maratsi upperissavat. Tassa upperisatoqarput. Angakkorsarneq. Atuakkat qamaniipput. Katrina. Tassa qanoq atuagaateqarfik. Takusinnaavara. Malugaajummi. Atuakkat qupperukkit malugissavat. Atuakkat atuagaannaanngillat. Tassaappoq oqaluttuartut qanga pisoqqani. Piffissami utersinnaavugut atuakkamik attuarluta. Aamma iserfigilluarutsigit malugisinnaavarput. Soorlu sallu. Qaagit. Novembarip aallaqqaataani ullumikkut. Qaammatinnguaq aallartissimaqaaq. Ullut 16 qaangiuppata. Inuuissiussaanga. Gammel mand, 31 år. Ha? Kisianni suli inuusuttunga. Ja, qilanaarnikuusarput. Aperivit. Kaanileravit. Ilumoortummi. Fjernsynik tipaqarneq ajorami qujanartumik. Oh my. Kisianni tukkusussaalluni immaqa naapeqqaartussaalluni. Tukkujartuliilluni naarlulluni iluarpallaarunanngilaq, ha? Ja, aamma ingammik arnaalluni immaqa soorlu pissangakuissaaq. Atagu ilisarnarnersoq una takutitassarput tullinnguuttoq takulaariartigu angutit arnallu pissusaat. Åh, nej. Agginnginnerani anapalluttuuguma. Hallo. Ammarpa? Kakkaak. Puha. Kapu. Sutorsimasoruna. Hej. Hej. Ajunng. Tamassa. Wow. Filmereertunga. Kamnaneruut nuanningaarput. Filmereertunga. Sunaana isiginnaarpit? Sunaana fantarpasila. Nå. Arlaat kinaana anillat maani elevatorimi anilerlugit. Maani kammalaat. Aana. Kinaanerput niviarsiaq. Aa, immaqa naaperpani. Aa. Soorlu. Naamik. Tupannermut isumaqarlunga nuisoqarnerianngitsoq. Chipseqarpoq. Ilumoortumik nereruloorama. Kaamamarsaaruloorlunga. Unnuk sulerpit? Suppitorama. Ka suppitullaraannimi ilumoortumik oqamersoorlu suppitorpunga. Visilera. Hej, nipeqarpallaannginniassasoq. What? Sussooruna. Tipoqan. Hola. Unnuullaqigatta. Aa, ja. Qanian. Qassarlunga. Qanillilaarniara. Filmi pissanganarsivoq. Ja. Nej, nej, naakapullannermi. Kaapujortagunneruarput. Pujortulerpit? Ullumi. Tassa. Pausertissaaq? Aajuna ingerlasinnaavara. Sussooruna. Iluallik. Sinittarfimmi nangissavarput. Suna? Filmi. Fjernsyneqarama aamma taqqama. Aa, nå, nå. Aa, aa, ja. Aa. Ka. Kapu. Aa, sunisinnaassavarput. Aa, taanna nangeqqiinnarlugu. Ja. Atisaajapallattuguma. Yes. Kiannermik qarlikua piilaarakkit. Okay. Kiagunngilatit. Qimanaarpoq. Ilaa sinippoq. Nej, nej. Amila. Marluusa. Ja, ja. Aamma nuunniimmi ilumoorpasinnermut. Qanorlu ila immaqa ila eqqarsarput ilumoortoq. Hej. Nilerami. Kiler. Nilingaam kiler. Taamaanikuugavit. Ujaqqamik sialluni nilerami. Ujaqqupil. Ilisarsigaarami illinngilarluunniit. Ka eqqarsartut aammisorujuk. Olo. Nå, allattoqarnikuuvoq. Yes. Ai, utoqqatserpunga. Nå, allattoqarnikuuvoq. Spinneruna qanoq ittorpiaq pilerinaasa pittaagunaasa assinganik 88 Power for All 88. Inussiarnersummik Qiperoq 88. Kina? Qiperoq. Qiperoq 88, Qillannguup peqaava. Ja. Spinnera torragisimaqigamiuk. Spinnera takulaarniartigu Qillannguup atoraa. Allakkammaqa suli peqarpoq. Tulliup atuissaraa. Atuarusuppiuk? Tassami ila taamatut isumaqatigiinnikuuvugut. Okay. Itaqqiakataqaanga. Nå, Qillannguamut attuumassuteqarpoq atuagassagut. Haluukkut allagarsineq imaalilaarina. Haluukkut allagarsineq ajortukkuluugassi. Taamalu nuanneq isiginnaarlusi. Allagarsilaarniassagassi Asili allalaaleqaanga. Qillannguaq 88 Liverpool fanniorsuarami. Soormi qungasequteqalaanngilaluunniit Liverpoolimik. Hej. Torrassagaluaq. Nuanneqaasi ingammik ernisuttoq taanna ingasaasa. He, he. Allattoq Ajoj. Narsamiik. Hej. Ingerlaqqippugut. Aa, tassami. Issiavugut. Tulluaq. Issiarujoorpugut. Nå, allaat kingulleq. Piareerpit? Joe Qillannguaq. Kakkaak nipilersut aallaqqaatigisartakkat maqaasinaq. Nuannertaqigamimi. Immaqa isumaqatigiissuarmi ima oqarama. I hate Manchester United. Joe Qillannguaq, You Never Walk Alone, Liverpool fanseqatit, Sisimiuniit. Ilumoorpoq. Kakkaak. Kisianni ilumut atoqqittaleqqitsigu taanna Qillannguup introa. Nipilersuutaa. Du, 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 du. Ila. Ila. Atagumi aamma Qillannguamik ikaarsaarinnaavarput, ha? Qa? You Never Walk Alone, takanna. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisi? Tassa arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Wow! Total, mand. Eqqaaveqalaanngilarsuaq, mand. Ai. Eqqaavimmiittugummi una. Iun. Suli sinissunni. Taqqamani singuttaarami imima. Qamanima. Isiginnaartartut aamma apeqquteqarnikuuvilinna. Aasiit. Taamaammi aasiit. Qanormi aasiinngooq? Tassa uani. Tassa matusiaq. Aa, apersorsimappunga aasiit. Minik Møller Petersen, Sisimiunukassamaarpit? Ilumoortumik maani suunuku apeqqut. Suna tamarmi soorlu aallartinnerlorulortuaannartoq. Aaqqissuussami arlaatigut aallakaatitsisinnaannginnatta. Apeqqutipaat Sisimiunukassamaarput. Maani nunaqarfimmeerulooqqammerpunga ukiup affaasassuarni misigisimallunga maani. Nuup aatsaat tikippunga Sisimiunukalaassamaarput. Soorujorma. Snescooterilleruit. Ja, total. Kunuk Kleist. Sunami pillugu aperissagatta. Aperikujullu. Allaqqikujullu soorlu. Imaluunniit suna pillugu aperissagat. Naali, torranniakujuusat siullermik aperevoq. Suna pillugu aperissagatta. Aappassaani. Sunami aperissagat. Soorlu kammaginiakujuuloorluni, Nuummiuniakujuuloorluni maani. Pinti. Sisimiormiunut qatannguteqanngilanga kisianni nalunngilara nuannaartorineqarulortunga Sisimiormiunut atil 50 pence. 50 pence tamarmik ilaassitippakka. Bundkassik tamakkorpassaakka. Tikeraaraangakku værkstedimiorujorarlukka. Starimut ka. Starimiornartaa halugooq. Anorluunniit politi, Anders Akil. Soorujortarpusi, suusiani soraanga, oqaluttuaqqusiisat. Hello, Josef Petersen. Sooruna Kujataaniikkaanni Narsalianngitsutit, Qaqortumi ølfestivalertut nakeqqaffiginermi, saalmaana. Sunaamna nakoqqaasalluni. Oqaatsinut suut atorneqaasaannavittut maani. Narsami soqarami, ilumoortumik, Narsami soqarami. Oqaluttuussinga massakkut Narsami soqarami. Sooq Narsaliassaanga? Nuup piginngisaani Narsami soqarpa? Aatsaat! Nuumminngaanniit Narsamukassagaluarpunga sukkanerpaaq atorlugu oqaluttuussinnaavissinga maani nunatsinni illoqarfiit pingaarnerpaat 39.00-imi Nuummi piginngisatsinnik Narsami soqarpa? Taava aatsaat aggissagaluarpunga maani. Asaneqaqquunnaavissut, peqquunnaavissut, Manchesteriisassuit, uagut nammineersinnaavugut pisariaqartitsinngilagut. Narsami soqaramimi ilumoortumik. Tassami ajortumik oqarnianngilaq tassami. Massakkut eqqartugassarinngilarput. Nå. Ja, qujanarsuaq isiginnaarassi unnuk manna. Eqqaamallugulu. Allagarsiivinnguarput allaffigineqarsinnaavoq. Wow, ja. Wow, ajusoq KNR.gl ulloq unnuarlu sumulluunniit tunngasumik allattoqarsinnaavoq. Sunaluunniit. Nuannertaqaaq allarsillattaalernikuullusi soorlu ilimaginngisama allattoqariasaartoq. Taamaappoq. Eqqaamallugu aamma Facebookikkut malinnaaviuaannarsinnaagatsigut, YouTubekkullu uku allakaatinneqareersut takoqqinneqartuaannarsinnaapput. YouTubemi ujaannassavarsi Senior Wow Wow. Nå, nå. Takunna tulliani takoqqikkumaarpugut, ha? Ja. Ja. Ila. Ja. Takuss. Bye. Bye. Allattoqarsimavoq.